ציילט מען דא די משנה דף כ"ו עמוד א'. by the way, נעכטן האסטו מיר געפרעגט וועגן די ציץ אויף יום כיפור, איז איז כ'האב גע blank ט. בעצם יא, so ביסט גערעכט, ביי די ביי די עבודת הפנים איז טאקע נישט געגאנגען קיין ציץ, און דעמאלטס איז טאקע נישט געארבעט ריצוי ציץ, אבער ס'איז א גמרא אין פסחים. אבער די ווארט איז אז כ'דארף דעמאלטס נישט קיין ריצוי ציץ, ווייל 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 ס'איז עבודת ציבור, עבודת ציבור איז טומאה היתר, ציץ ארבעט דאך נאר אויף טומאה, יא? און טומאה היתר בציבור. so וויבאלד ס'איז עבודת ציבור, אויב ס'איז געשען א טומאה איז טומאה היתר בציבור. אבער בעצם ביסט גערעכט טאקע, נאר נאר די, ס'הייסט יום כיפור זענען זיי געגאנגען, נישט נישט ביי די עבודת פנים, ווען ער האט זיך געטוישט אויף בגדי לבן איז נישט געווען קיין ציץ, ביסט גערעכט, יא. יא. זאגט די הייליגע משנה. נטמאו שיריה, נשרפו שיריה, אבדו שיריה, כמידת רבי אליעזר כשרה, כמידת רבי יהושע פסולה. נעכטן האבן מיר עס געהאט אזוי דערמאנט, אזוי, אגב, א מחלוקת, אונז האבן נאר דערמאנט רבי אליעזר, אונז האבן נישט גערעדט וועגן רבי יהושע. הא? אונז האבן געהאט אפאר מאל. but יא, אונז האבן געהאט אויבן דף ט', זאגט מסורת הש"ס. but נעכטן האבן מיר עס געהאט דערמאנט די מחלוקת, אונז האבן גערעדט וועגן די שיטת רבי אליעזר. די גמרא האט נישט גערעדט וועגן די שיטת רבי יהושע, אונז האבן עס אביסל אויסגערעדט, but so א מחלוקת איז ביי זבחים. ווען איינער שעכט א קרבן, יא, און ס'פארלירט זיך די פלייש פון די קרבן, ער קען נישט יעצט, ער גייט נישט קענען מקטיר זיין עסן גארנישט, יא, ס'איז נאר איבערגעבליבן די בלוט וואס ער קען שפריצן. די שאלה איז צו איך שפריץ נאך אלץ די בלוט אדער נישט. רבי אליעזר זאגט אז איך שפריץ די בלוט אפילו ס'איז נישט דא קיין בשר, און רבי יהושע האלט אז איך שפריץ נישט די בלוט אויב ס'איז נישט דא קיין בשר. זאגט די גמרא, זאגט די משנה דא, אז די זעלבע מחלוקת זאל זיין ביי מנחה. אויב ס'האט זיך פארלוירן די מנחה, יא, ס'איז טמא געווארן די מנחה, ס'האט זיך פארברענט די מנחה, ס'איז נאר געבליבן די קומץ וואס ער גייט מקטיר זיין. רבי אליעזר זאגט, כמידת רבי אליעזר וואס ער זאגט ביי זבחים איז כשר אפילו עס איז נישטא קיין פלייש, איז דא אויך די קמיצה איז כשר מקטיר זיין אפילו עס איז נישטא קיין שיריים. און רבי יהושע וואס האלט אז אז איך קען נישט מאכן קיין זריקה אן קיין פלייש, קען איך נישט מאכן קיין קיין הקטרה אן קיין שיריים. פיין. אמר רב אמר רב, והוא שנטמאו כל שיריה, אבל מקצת שיריה לא. אז אז דאס וואס זאגט אז אז רבי יהושע זאגט אז ס'איז פסול, איז נאר אויב די גאנצע שיריים איז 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 טמא געווארן, אבער אויב אז ס'דא אביסל פון די שיריים וואס איז נישט טמא געווארן, איז מילא קען איך מאכן די הקטרה. לא, סלקא דעתך, אז נטמאו אין אבד ושרף לא. יא פארוואס זאגט רב אז דווקא שנטמאו כל שיריה, אבער אויב ס'האט זיך פארלוירן א חלק אדער אויב ס'האט זיך פארברענט א חלק, דארט וועט אויך רבי יהושע זאגן ווייטער אז ס'איז פסול צו מאכן הקטרה, און אויב ביי נטמאו קוק איך אויף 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 מקצת. מאי קסבר? אי קסבר, אויב האלט איך שיריה מילתא היא, אז אפילו אביסל קען איך שוין שפריצן אפילו אבד ושרף נמי, דעמאלטס וואס גייט מיך אן אויב ס'איז מקצת אדער עס איז וואס גייט מיך אן צו ס'איז טמא אדער אבד ושרף, אויב ס'איז דא נאך אביסל געבליבן קען איך מאכן הקטרה, אויב ס'איז גארנישט דא געבליבן קען איך נישט מאכן הקטרה, וואס איז זיין די חילוק? אי קסבר שיריה לאו מילתא היא, אז ס'מוז זיין די גאנצע. די גאנצע זאך מוז דא זיין איך זאל קענען מאכן די הקטרה. ס'מוז זיין די גאנצע שיריים. און אויב ס'פעלט אביסל איז נישט איז נישט גוט. אויב נטמאו מאי טעמא, פארוואס זאג איך ביי נטמאו אז איך קען יא אפילו ס'איז נאר דא אביסל, דמרצי ציץ, ווייל איך זאג אז ציץ ציץ העלפט פאר טומאה. אי הכי כל שיריה נמי. אויב ציץ העלפט, וואס גייט מיך אן אויב ס'איז אביסל אדער די גאנצע, לאמיר זאגן די גאנצע שיריים איז טמא, וועט ציץ ווייטער העלפן. so וואס איז די חילוק ממה נפשך? אדער איז נישט קיין חילוק צווישן טומאה נטמאו און אבד ושרף, אדער נישטא קיין חילוק צווישן א חלק און די גאנצע. לעולם קסבר שיריה מילתא ונטמאו ונטמאו והוא הדין לאבד ושרף. ביסט גערעכט עס גייט טאקע ארויף אויף ביידע. והא דקאמר נטמאו פארוואס זאגט ער נטמאו? יא ארישא נקט די משנה הייבט אן נטמאו שיריה זאגט ער by the way ס'איז נישט נטמאו אביסל ס'דארף זיין די גאנצע. און הכי נמי אבד ושרף די זעלבע זאך עס דארף זיין די גאנצע. און די תנא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט קלאר, רבי יהושע אומר, כל הזבחים שבתורה, שנשתייר מהן כזית בשר או כזית חלב, זורק את הדם, כחצי זית בשר כחצי זית חלב, אינו זורק את הדם ווייל האלב איז מען נישט מצרף די אכילה מיט די הקטרה, יא די פלייש עסט מען און די חלב פארברענט מען. בעולה, אפילו כחצי זית בשר כחצי זית חלב, זורק את הדם מפני שכולו כלול, ווייל ס'איז נישטא קיין חילוק צווישן די בשר און די חלב, ביידע ווערן פארברענט, און ממילא איז עס אזוי ווי ס'בלייבט איבער א כזית. ובמנחה, אפילו כולה כגמש, לא יזרוק, שפריצט זיך נישט די בלוט. פרעגט די גמרא, מנחה מאי עבידתיה, ווי דא בלוט ביי מנחה, וואס רעדט ער דערפון? אמר רב פפא, מנחת נסכים. יא, אז וואס? אז ווען איינער ברענגט א קרבן, דארף ער מיטברענגען נסכים מיט מיט א מנחה. איז זאגט ער אז וואס? סלקא דעתך הואיל ובהדי זבח קאתי כגופא דזבח דמיא, קמשמע לן. פשט איז אזוי, אז איך וואלט געמיינט אז וויבאלד אז מנחה איז א חלק פון די זבח, איז אויב ס'איז טאקע גארנישט געבליבן פון די פלייש, נישט קיין פלייש נישט קיין חלב גארנישט נישט געבליבן, ס'איז נאר געבליבן די מנחה, איז קען איך ווייטער שפריצן די בלוט ווייל ס'איז געבליבן א חלק פון די זבח. זאגט ער ניין, עד נישט, עס דארף בלייבן פון די גוף הבהמה, ס'איז נישט גענוג אז ס'בלייבט איבער די מנחה. קמשמע לן, יא, פיין, מנא הני מילי, אמר רבי יוחנן, משום רבי ישמעאל, ומטו בי משום רבי יהושע בן חנינא, דאס איז געווען פון רבי יהושע בן חנינא, אמר קרא. והקטיר החלב לריח ניחוח לה'. חלב, ואף על פי שאין בשר. יא, ווי זע איך אז חלב איז גענוג? ווי אן מילה אז חלב איז גענוג, עס דארף נישט זיין קיין פלייש. ווייל זאגט והקטיר החלב לריח ניחוח לה' אז אויב ס'איז דא נאר חלב, איז עס גענוג אז איך קען נישט שפריצן. די פסוק וזרק, קוק די פסוק, וזרק הכהן את הדם על המזבח השם, פתח אוהל מועד, והקטיר החלב לריח ניחוח לה' אפילו עס איז נאר דא הקטרת החלב, איז גענוג צו מאכן זריקה. ס'איז דא פלייש, אבער די פסוק רעדט נישט דערפון, צו ווייזן אז וואס אז אז איך קען מאכן די זריקה אן די פלייש אויכעט. נאכאמאל רבי אלעזר רבי שבש קריגט זיך מיט דעם יא, but ניין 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 sorry קיינער קריגט זיך נישט אויף דעם, ס'איז א כזית בחלב גענוג יא יא דאס איז קלאר. ואף על פי שאין בשר. והקטיר החלב חלב ואף על פי שאין בשר ואשכחן חלב פיין יתירות של שתי כליות מנין מנלן ווי ווייס איך אז אז אפילו אויב ס'בלייבט נאר איבער די יתירות של שתי כליות איז דאס בין איך אויך מקטיר איז אין אברים יא מנלן תנא במנחה הא? יא דקתני וואס שטייט במנחה אפילו כלאי גמות לא יזרוק ביי מנחה זאגסטו אפילו כלאי גמות לא יזרוק, מנחה דלא יזרוק, הא יתירות של שתי כליות יזרוק, יא סאו obviously זעה איך אז אז איך קען שפריצן בלוט אפילו ס'בלייבט נאר איבער די יתירות פון שתי כליות, מנלן, רבי יוחנן די אמר לריח ניחוח, כל שאתה מעלה לריח ניחוח, אז אלעס אפילו יתירות של שתי כליות זענען אויך ריח ניחוח, יא? ס'איז א ריבוי, זאגט די גמרא ואיצטריך למיכתב חלב, ואיצטריך למיכתב ריח ניחוח, דכתיב חלב, הוה אמינא חלב ואין יתירות של שתי כליות לא. כתב רחמנא ריח ניחוח צו מרבה זיין אויך די יתירות של שתי כליות. וואס וואלט געשען ווען שטייט נאר ריח ניחוח? אי כתב רחמנא ריח ניחוח, הוה אמינא אפילו מנחה. וואלט קען מיינען מנחה אויך, ווייל מנחה איז אויך פארברענט, יא די מנחה די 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 כתב רחמנא חלב. כתב רחמנא חלב, אז וואס? אז נאר אויב ס'איז מגופא דזבח. אזוי ווי חלב, דאס הייסט יתירות של שתי כליות ווערט ריבוי פון ריח ניחוח, ווי ווייס איך אז איך בין נאר מרבה יתירות מיט שתי כליות, ווייל ס'איז די, אזוי ווי חלב, וואס זאגט חלב לריח ניחוח, אז זאכן וואס זענען אזוי ווי חלב וואס זענען ריח ניחוח איז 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 קען איך שפריצן אויף. וואס איז געווען די ראיה דא וואס האט געברענגט? יא, עס הייסט, whatever, עס הייסט רבי יהושע, איך זעה דא קלאר אז רבי יהושע איז מתיר, אפילו עס בלייבט נאר איבער א כזית. מען רעדט דא נאר פון, פון, מען רעדט דא פון זבחים, נישט מנחות, אבער עס איז לכאורה די זעלבע דין. איך וואלט געמיינט עס דארף זיין די גאנצע, עס איז דא אז דער רב, רב האט אנגעהויבן מיט די גמרא, אז, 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 אז נאר אויב עס איז גארנישט געבליבן, יא, ווייל אויב עס בלייבט איבער א כזית איז עס כשר. זעה איך טאקע א ראיה פון רבי יהושע, כדתניא, אונז האבן געלערנט טאקע רבי יהושע זאגט טאקע אז אויב עס בלייבט איבער א כזית איז עס כשר. פיין. זאגט די הייליגע משנה, שלא בכלי שרת פסול. אז אויב איך האב געמאכט, דאס הייסט, כולי עלמא מודה אז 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 די מנחה דארף מען מקדש זיין בכלי שרת. דארף מען מקדש זיין מנחה בכלי שרת. יעצט מאך איך א קמיצה, די קמיצה מאך איך צום סוף. נאכן באקן, נאכן צוטיילן, נאכן אלעס מאך איך א קמיצה, יא. איז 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 ס'דארף ליגן א כלי שרת. יעצט נאכדעם איך האב געמאכט די קמיצה, און איך האב עס שוין אריינגעלייגט אין א נייע כלי שרת, איז פסול. איך דארף מקדש זיין די קמיצה אין א כלי שרת און צוברענגען צום מזבח, מאכן הגשה, תנופה און נאכדעם מקטיר זיין, יא? דאס הייסט די מנחה ליגט אין א כלי שרת, איך מאך א קמיצה, יא? יעצט דארף נעמען די קמיצה אריינלייגן אין א אנדערע כלי שרת, צוטראגן צום מזבח, מאכן הגשה, תנופה, און און מקטיר זיין, יא? איך דארף לייגן זאלץ, הא? ניין, איין קמיצה. דאס איז פאר די קמיצה, אלעס פאר די קמיצה. וויאזוי? איך מאך, איך באק עס, איך מאך שטיקלעך, און נאכדעם, נאכדעם מאכט מען די קמיצה, יא. עס איז דא קמיצה ביי מעהל ווען ס'איז נאר דא ביי מנחת עולות, וואס איז נאר דא מעהל, דארט מאך איך א קמיצה מיט מעהל. so, די גמרא זאגט אז ס'איז אז ס'איז א עבודה קשה. אה, so אויב ס'איז ביי מעהל, אזוי לערנט תוס', אויב ס'איז ביי מעהל איז נישט אזוי שווער. אה, so געבאקן איז שווערער, אמת? זייער גוט. ס'איז שטיקלעך, אזוי לערנט תוס' טאקע. אזוי לערנט תוס' טאקע. so תוס' לערנט אז טאקע נאר מנחת עולות, אדער אויך איז דא א מחלוקת אין די גמרא, אז וואס אונז גייט אויבן ווען מען ווען מען מאכט עס אין שטיקלעך צו מען מאכט עס נאר אין פיר, יא? ס'איז געווען א שיטה צו מאכט עס אין פיר צו מען מאכט עס ממש צוריק צומאלן, אזוי ווי מצה מעהל, צוריק צומאלן אינגאנצן. דעמאלטס איז אויך דעמאלטס איז אויך גרינגער אויב מען מאכט אין שטיקלעך, יא. איז דעמאלטס נאר, יא. so תוס' לערנט אז די עבודה קשה שבמקדש, יא, איז נאר לויט די מאן דאמר וואס איך צוטייל עס נישט אינגאנצן. יא. פיין. שלא בכלי שרת פסול. פיין, זאגט ער, איך האב עס נישט אריינגעלייגט אין א כלי שרת די קמיצה, און איך האב עס צוגעברענגט צום מזבח, איז פסול. רבי שמעון מכשיר, רבי שמעון זאגט, יא, רבי שמעון זאגט אז ס'איז כשר, איך דארף נישט קיין כלי שרת, נאר איך דארף מאכן לכתחילה אין א כלי שרת, איך דארף מקדש זיין די מנחה אין א כלי שרת, אבער נאכדעם איינמאל איך מאך די קמיצה איז עס okay אן א כלי שרת אויכעט. נאכאמאל, לכתחילה איז א כלי שרת, אבער actually, ניין אפילו לכתחילה, מן הסתם. הקטיר קמצא. יא, הקטיר קמצה פעמיים, כשרה. אויב כ'האב גענומען די קמיצה כ'האב עס צוטיילט אין צוויי, כ'האב עס אזוי מקטיר געווען, איז עס כשר. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יהודה בריה דרב חייא, מאי טעמא דרבי שמעון, אמר קרא, יא, קודש קדשים היא כחטאת האשם, אונז האבן שוין געהאט די לימוד אפאר מאל אין די מסכתא, קודש קדשים כחטאת האשם, בא לעבדה ביד כחטאת עבדה בימין, עבדה בימין כחטאת, בכלי עבדה בשמאל כאשם. אז די מנחה איז קודש קדשים כחטאת האשם, אמאל איז אזוי ווי א חטאת אמאל איז אזוי ווי א אשם. so א חטאת לויט רבי שמעון מוז זיין מיט די רעכטע, ווייל איך מאך עס מיט א פינגער, די זיק גייט מיט די פינגער, פינגער שטייט כהן מיט אצבע, מוז זיין מיט די רעכטע. so ממילא דא ווען דו ווילסט טון, ווען דו ווילסט טון די עבודה. ניין ווייל ס'דארף זיין די כהן מיט מיט אה. דאס איז געווען יא דאס איז געווען ולקח הכהן ניין אז ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות המזבח די שאלה איז געווען דאס איז נישט געווען בבלו יא יא דאס איז געווען אלס אצבע אלס כהן מיט אצבע נישט אלס ולקח. ווי זאגסטו עס? א כהן מדמה באצבעו, כל מקום שנאמר אצבע וכהונה אינו אלא ימין, נישט אזוי לקח. רש"י זאגט אויך, פירט אויס, יא? ולקח הכהן מדמו באצבעו ואמרינן כל מקום שנאמר אצבע וכהונה אינו אלא ימין. פון אצבע און כהונה. נאכאמאל, כל מקום שנאמר אצבע וכהונה אינו אלא ימין. יא? ווי איך לערן עס ארויס פון מצורע. פון מצורע שטייט אויך דארטן, יא? על כל פנים, אבער חטאת איז וואס איך טו די עבודה ווייל ס'שטייט שטייט באצבע, so ממילא מוז איך עס טון מיט די רעכטע הענט. איז ווען איך טו די מנחה מיט די האנט, האט עס א דין אזוי ווי א חטאת וואס ס'מוז זיין געטון מיט די רעכטע הענט. אבער אויב איך טו עס מיט א כלי, איז אזוי אזוי ווי א אשם, און א אשם לויט רבי שמעון קען איך טון מיט די, עס גייט זריקה מיט די כלי, זריקה מיט די כלי שטייט נישט די אצבע, שטייט נאר כהונה, און לויט רבי שמעון דארט שטייט נאר כהונה, מיינט עס אפילו בשמאל, so אויב איך טו די עבודה פון די מנחה בשמאל, בכלי, קען עס זיין אפילו בשמאל. יא, so, נאכאמאל, עבדה בימין כחטאת, עבדה בימין כחטאת, בא לעבדה ביד איז עבדה בימין כחטאת, בכלי עבדה בשמאל כאשם. ורבי ינאי אומר, כיוון שקמצו מכלי שרת, מעלהו מקטירו, אפילו בהמינו, אפילו במקידה של חרס. איינמאל כ'מאך די קמיצה, דארף איך עס שוין נישט, דארף איך שוין גארנישט טון. כ'קען עס, וויאזוי איך וויל קען איך עס ארויפלייגן אויף מזבח. אפילו בימין, אפילו ביד, איך דארף נישט קיין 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 ימין. רב נחמן רב נחמן בר יצחק אומר, הכל מודים שבקומץ שטעון קידוש. רב נחמן בר יצחק זאגט אז יעדער איינער איז מודה אז ביי קמיצה אז איך דארף יא אריינלייגן די קמיצה אין א כלי שרת, נאכדעם קען איך עס נעמען פאר כלי שרת און טון וואס איך וויל. אבער כולי עלמא מודה אז איך דארף עס אריין, ס'הייסט ביז יעצט האט מען געלערנט אז איך דארף עס שוין אריינלייגן אין כלי שרת, איינמאל איך מאך די קמיצה קען איך עס טון וואס איך וויל, זאגט ער ניין איך דארף עס אריינלייגן אין א כלי שרת, און נאכדעם קען איך עס ארויסנעמען און טון וואס איך וויל דערמיט. whatever, כאילו, וואס איך מיין זאגן, כאילו מיט די רעכטע הענט, צו לויט רבי ינאי אפילו מיט די לינקע הענט, און און צו מיט א כלי, אפילו בשמאל. מיתיבי, הקטיר חלבים ואיברים ועצים, שהעלן בין ביד בין בכלי בין בימין בין בשמאל, כשרין. הקומץ והקטורת והלבונה, שהעלן בין ביד בין בכלי בין בימין בין בשמאל כשרין, ס'איז ביידע די זעלבע זאך, ס'איז דריי מיט דריי, יא? אזוי זאגט ער, ער האט געהערט separately, ער געהערט די דריי נאכדעם האט ער געהערט די דריי, אזוי האט ער נאכגעזאגט, יא? אז so איך זע דא חלבים איברים עצים, קומץ, קטורת און לבונה, וואס איך האב מעלה געווען אויפן מזבח, בין ביד בין בכלי בין בימין בין בשמאל, איז משמע אפילו מיט די האנט קען איך עס טון מיט די לינקע האנט, יא? שיירין, תיובתא דרב יהודה בריה דרב חייא, וואס יהודה בריה דרב חייא האט געזאגט אז בא לעבדה ביד איז עבדה בימין. אמר לך יהודה בריה דרב חייא לצדדין קתני ביד בימין בכלי בין בימין בין בשמאל. צוטיילן, דאס הייסט שהעלן בין ביד בין בכלי, און אין די כלי איז בין בימין בין בשמאל. תא שמע, קמצה שלא מכלי שרת, אויב איך האב געמאכט די קמיצה נישט פון א כלי שרת, אדער איך האב עס מקדש געווען נישט אין א כלי שרת, איך האב עס אריינגעלייגט אין א רעגולער כלי, והעליה והקטירה שלא בכלי שרת, איך האב עס מקטיר געווען אן א כלי שרת, איז פסול. עס דארף זיין א כלי שרת, פסול ר' אליעזר. פסול, דאס איז די חכמים, ר' אליעזר ור' שמעון מכשירין, מכשירין במתן כלי. יא, זענען עס מכשיר ווען איך לייג עס אריין אין אפילו אין א רעגולער כלי. דאס הייסט די קמיצה דארף זיין טאקע פון א כלי שרת, דארט איז א מודה. דאס הייסט, איך האב געזאגט דריי מימרות דא, יא? איך האב געמאכט א קמיצה נישט פון א כלי שרת, איך האב געמאכט די קידוש פון די קמיצה נישט פון א כלי שרת, און איך האב עס מקטיר געווען נישט אין א כלי שרת. יא? so זאגט רבי שמעון אז אז די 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 ביסט גערעכט אז די קמיצה דארף זיין א כלי שרת, אבער במתן כלי דארף יא זיין א כלי שרת. איך מיין מתן כלי דארף נישט זיין א כלי שרת. יא, מכשירן במתן כלי, אפילו א רעגולער מתן כלי וואס איז נישט א כלי שרת איז okay. יא? נאכאמאל, יא, עס דארף זיין, so לויט די חכמים דארף זיין סיי די קמיצה פון א כלי שרת, סיי איך דארף עס מקדש זיין א כלי שרת, סיי איך דארף עס מקטיר זיין א כלי שרת. יא, איך דארף עס צוטראגן צום מזבח מיט א כלי שרת. זאגט רבי שמעון אז אז מכשירן במתן כלי, אז ס'איז כשר ווען איך לייג עס אריין אין א רעגולער כלי. קריגט זיך, יא? זאגט עס כשר איך לייג עס אריין אין א רעגולער כלי. אבער זעה איך וואס איך דארף נישט אריין לייגן כלי שרת. זאגט די גמרא, אימא ממתן כלי ואילך, רבי שמעון, רבי אלעזר ברבי שמעון מכשירן ממתן כלי, נישט במתן כלי, ווייל איך דארף עס נאך אריין, לויט לויט ר' נחמן, יא, ווער האט געזאגט? ר' נחמן יצחק, לויט ר' נחמן יצחק וואס זאגט אז הכל מודים אז בקומץ טעון קידוש, זאגט ער אז מען לערנט דא ממתן כלי ואילך. תא שמע, וחכמים אומרים, קומץ טעון כלי שרת, קומץ טעון כיצד? קמצה מכלי שרת ומקדשה בכלי שרת ומעליה מקטירה בכלי שרת, רבי שמעון אומר, כיוון שקמצה מכלי שרת, מעליה מקטירה שלא בכלי שרת, ודיו. זעכער וואס איך ווייטער איך דארף נישט קיין קידוש כלי שרת. אימא כיוון שקמצה וקידשה בכלי שרת מעליה מקטירה ודיו. אז איך דארף עס יא מקדש זיין נאכדעם וואס איך לייג עס אין כלי שרת קען איך עס ארויסנעמען. פיין. תא שמע. ניין נאכאמאל, עס איז נישט אזוי ווי רבנן ווייל איך דארף ווייל איינמאל איך לייג עס אריין אין כלי שרת קען איך עס ארויסנעמען און טון וואס איך וויל. די חכמים זאגן אז איך דארף עס צולייגן צוטראגן צום מזבח אין א כלי שרת איך דארף עס מקטיר זיין מיט א כלי שרת איך דארף עס ארויפלייגן אויף די מזבח מיט א כלי שרת. פיין, תא שמע, קמץ בימינו, ער האט געמאכט די קמיצה מיט די רעכטע הענט, און נאכדעם האט ער עס אריינגעלייגט די קמיצה אין זיין לינקע, ונתן בשמאלו. יחזיר לימינו זאל ער עס צוריק לייגן אין זיין רעכטע הענט. יעצט, אויב בשעת ס'איז בשמאלו, ער האט געמאכט די קמיצה מיט די רעכטע הענט, ער האט עס אריינגעלייגט אין די לינקע הענט, און בשעת ס'ליגט אין די לינקע הענט, חישב עליו, עליה בין חוץ למקומו בין חוץ לזמנו, ער האט געהאט א מחשבת פיגול, סיי חוץ למקומו סיי חוץ לזמנו, פסול ואין בו כרת, ס'איז פסול און ס'איז נישטא קיין כרת. יא? אבער אויב ס'איז געווען די רעכטע הענט, בימינו, אזוי דארף מען גורס זיין, דא בימינו, חישב עליה חוץ למקומו פסול ואין בו כרת חוץ לזמנו, פיגול וחייבין עליה כרת. יא, פשוט ווייל ס'איז א געהעריגע קמיצה, קען א געהעריגע מחשבה. דאס הייסט, ווען ס'ליגט אין די לינקע הענט איז עס עבודה פסולה, איז איז דעמאלטס חישב עליה, איז נאר, איז טאקע פסל'ט עס, די, ס'איז גענוג די פיגול צו פסל'ען די די דאס, אבער ס'איז נישט גענוג צו מחייב זיין, צו שאפן א חיוב כרת. צו שאפן א חיוב כרת דארף זיין די ריכטיגע עבודה. אבער אבער בשעת ס'ליגט אויף לינקע אויף רעכטע הענט איז ווענדט זיך איז אזוי ווי חוץ אזוי ווי רעגולער מחשבת פיגול יא, חוץ לזמנו איז איז כרת און חוץ למקומו איז פסול. דברי ר' אליעזר ושמעון וחכמים אומרים כיוון שנתנו לשמאל פסלתו מתנתו, איינמאל איך האב עס אריינגעלייגט אין די לינקע הענט האב איך גע'פסל'ט אינגאנצן די מתנה און ס'איז גארנישט. יא? מיין איך קען נישט צוריק לייגן די רעכטע הענט, ס'איז done. ס'ווערט פסול, די גאנצע עבודה איז פסול, די גאנצע מנחה איז פסול. שמאל פסל'ט. רבי אליעזר ורבי שמעון האלטן אז יא, מאי טעמא, משום דבעי קידושא בכלי. יא, עס דארף נאך אלץ דבעי קידושא בכלי. מאי טעמא משום דבעי קידושא וכיוון שנתנו לשמאל נעשה כדם שנשפך מצוואר בהמה על הרצפה ואספו שפסול. יא, עס איז אזוי ווי ביי א כלי וואס איך זאג אז ס'גיסט זיך אויס, און נאכדעם נעם איך עס, וואס האט זיך אויסגעגאסן אויפן floor, נאכדעם לייג איך עס אריין אין א כלי, איז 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 עס פסול, איז די זעלבע זאך דא, אז די קמיצה וואס איך האב עס אריינגעלייגט אין לינקע הענט, אזוי ווי עס האט זיך אויסגעגאסן, און יעצט איך לייג עס אריין אין א כלי איז שוין נישט גוט, ס'איז א חלק פון די עבודה איז איך דארף עס אריינלייגן סעט אין א כלי, פיין. מכלל דרבי אליעזר ורבי שמעון לא בעו מתן כלי. יא, זיי האלטן אז ווילאנג ס'ליגט נאך אין די שמאל איז נאך אן עבודה, דארף עס צוריק לייגן די רעכטע הענט, יא, אבער אבער למעשה דארף איך נישט קיין מתן כלי. תיובתא דרב נחמן תיובתא. גערעכט אז ס'איז א קשיא אויף אויף ר' נחמן. זאגט די גמרא, אויב אזוי, תיובתא דרב נחמן תיובתא דרב יהודה בריה דרב חייא. אה, sorry, ביסט גערעכט. יא, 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 תיובתא דרב נחמן, תיובתא. רב יהודה בריה דרב חייא מסייע ליה, לויט רב יהודה בריה דרב חייא איז א ראיה אז וואס? אז, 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 אז ס'איז כשר, אז ווען איך טו די עבודה מוז עס זיין די רעכטע הענט, ווייל איך זע איך דארף צוריק לייגן די לינקע, אויב עס ליגט אין די לינקע דארף איך צוריק לייגן די רעכטע. so רב יהודה בריה דרב חייא האט געזאגט אז די עבודה מוז זיין אין די רעכטע הענט. אבער וואס איז מיט רב ינאי? רב ינאי לימא תיובתא, ווייל רב ינאי האט געזאגט אז איך קען עס טון אפילו מיט די לינקע הענט. יא, רבי יהודה בריה דרב חייא זאגט א חידוש, אז לויט רבי שמעון וואס איז כשר בשמאל, ווען איך טו די עבודה ביד, דארף עס זיין בימין, ווייל כחטאת קשם, רבי ינאי האט געזאגט אז אפילו איך טו עס מיט די גארטל איז כשר, יא? so, וואס איז, לויט אים וועט לכאורה זיין שווער דא, אמר לך רבי ינאי, אנא דאמרי קטנה, דהקטיר ולאו לצדדים קתני. איך זאג, דו האסט פריער געלערנט א ברייתא, און דו האסט געזאגט אז ס'איז לצדדים, בין ביד בין בכלי, האסטו געזאגט אז די כלי גייט, אז די בין בימין בין בשמאל גייט ארויף אויף די כלי נישט ביד, איך לערן נישט אזוי, איך לערן בין ביד בין בכלי בין בימין בין בשמאל, so איך האב א תנא וואס זאגט קלאר אז א משנה, א ברייתא וואס זאגט אז אזוי ווי איך זאג אז איך קען עס מקטיר זיין מיט די לינקע הענט. האט רבי שמעון. לאמיר לערנען נאך איין שטיקל. הקטר קמצה פעמיים כשרה. אמר רבי יהושע בן לוי פעמיים ולא פעמי פעמיים. אז איך צוטייל עס אין צוויי די קמיצה, אבער נישט נישט מער ווי דעם. רבי יוחנן אמר פעמיים אפילו פעמי פעמיים, אפילו איך צוטייל עס אין קליינע שטיקלעך. מאי בינייהו וואס די חילוק, וואס די מחלוקת? אמר רבי זירא, יש קומץ פחות משני זיתים ויש הקטרה פחות מכזית איכא בינייהו. רבי יהושע בן לוי סבר אין קומץ פחות משני זיתים ואין הקטרה פחות מכזית, רבי יוחנן סבר יש קומץ פחות משני זיתים ויש הקטרה פחות מכזית זיתים, וואס הייסט ער האלט אז וואס אז די קמיצה מוז זיין כאטשיג צוויי זיתים, יא? און די הקטרה יעדע הקטרה מוז זיין כאטשיג א כזית. די קמיצה מיט, יא, so ס'איז צוויי, ס'איז גענוג פלאץ אויף צוויי זיתים, יא? so די קמיצה מוז זיין כאטשיג צוויי זיתים, און די הקטרה מוז זיין כאטשיג א כזית. so די maximum וואס איך קען עס צוטיילן אז עס זענען צוויי. יא, איך קען נישט מער ווי דעם. איך קען נישט מער ווי דעם. לויט רבי, איך קען נישט טיילן מער, ווייל נאכדעם האלט זיך נישט קיין כזית. רבי יוחנן זאגט ביידע נישט. די קמיצה דארף נישט זיין קיין צוויי כזיתים, און די הקטרה דארף נישט זיין קיין כזית. so וויפיל ער נעמט נאר קען עס צוטיילן וויפיל שטיקלעך ער וויל און עס מקטיר זיין. דאס איז מחלוקת. עד כאן. שכוח.